Esta es la pantalla secreta de la PS1 y estos son los sonidos ocultos de la Xbox. Por eso hoy Camello Mello te mostrará 5 sonidos de las consolas de videojuegos que nos asustaron cuando éramos niños. Número 5. El aviso del disco de Sega. Este primer sonido proviene de una CD con una advertencia bastante particular. El mensaje empezaría después de insertar el disco, pero no a la consola de Sega sino a otros reproductores de CDs. O sea, si insertabas el disco, por ejemplo, en una radio o reproductor, empezaría este mensaje. Warning, this disc is for use with a Sega CD system only. This disc contains CD-ROM data and is not for audio use. Please press stop on your disc player now. This disc contains CD-ROM data that may damage your audio system. Please stop playing this disc immediately. Número 4. PS1. Como en el anterior puesto, este sonido viene de la que es considerada la consola legendaria, ya que le dio inicio a la nueva generación de consolas de videojuegos, y hablo de la Play 1. Tal vez si alguna vez jugaste con esta, recuerdas el famoso inicio con la pantalla de Sony y la de PlayStation, pero ese sonido no es el aterrador. Es más, muchos lo amaban ya que era el inicio de sus aventuras como jugadores, pero hay otro sonido el cual iniciaba si ponías un disco que no podía ser leído, por ejemplo un juego pirata o un CD dañado, y lo que salía en vez de las dos pantallas asustó a varios niños. Número 3. Miedo en persona. Al parecer, Sony amaba los sonidos extraños en su PS1, ya que este también proviene de esta consola. Miedo en persona es el nombre dado a este sonido, y se puede encontrar si insertas un disco que la consola no pueda leer, o si la BIOS de la PS1 sufre algún tipo de descontrol. A pesar de que el sonido literalmente es de un segundo, se dice que era más alto de lo normal y muchos jóvenes saltaron de miedo por escucharlo. Número 2. La pantalla de la Play 2. Si alguna vez tuviste un PS2, tal vez hayas visto de casualidad esta pantalla, ya que aparece al insertar un juego no permitido, como lo son los juegos de computadoras o Xbox. Y como casi todas las pantallas muertas de la PlayStation vienen con un sonido bastante loco, este sin duda alguna no se queda atrás, aunque lo que lo hace aterrador es la combinación del sonido con el ambiente visto en la pantalla.
Número 1. Xbox. Si alguna vez tuviste o conociste a alguien que tuviera la Xbox original, tal vez te hayas dado cuenta que la Xbox tiene sonidos que dan miedo, pero créeme que aquellos sonidos no son nada comparado con los siguientes, ya que no se podían encontrar en la consola normalmente. Estos fueron encontrados por alguien que decidió extraer los archivos de sonidos del disco duro de la Xbox, y aquí te enseñaré algunos ejemplos.